Ano nugwi ang bahai tongma sani. O baba, norok nugwi ang bahai tongma sani. O baba. E borok ani sajla. Ang le kebono sinijaya. E borok ani sajla. Bono ani langmani. Chwng tini Tulasigor amchai Guntila kamio phaijak. Chini Tripura hasteni belai kheno rwchapna kwrwng Kokborok modern song chini Da Bimol, bini langma miya horo chokha GB hospital o, bo o swngcharno yakarwi tei chwng Tripura hasteni joto Tiprasano yakarwi thangkha. Haini bagwi chwng tini bini nogo jotono kha khamman yapharna bagwi phaijak. Tei chwng ang personally belai kheno kha khamjak miya horni simi je omo hai khoroksa rwchapnai kwrwng chini Tiprasani bising bo Tiprasani rwchapnairokno lama phunuk kwlangjak je takni next generation bahai wngnai Kokborok rwchapmungrok borokno puila phwrwngo. Haini bagwino chwng tini nogo achugwi tongwi bini paithakni sal, o salo chwng bongni family ni nok bai, bongni nukhungni borok bai malaini hinwi chwng tini o jaga phaijak. Belaino kha khamlaijak, karon omo hai khoroksa aswk kaham singer chwngno yakar thangmani bagwi chwng jotono phaidi, bini atmano kwchang kwchang tongthong hinwi chwng joto Tiprasa suri laino. Swngcharo kebo tongsongna phaiya. Salsa jotono lama twngsani. Swngcharo kebo tongsongna phaiya. Salsa jotono lama twngsani. Kebo swkang kebo ulo. Abole mungsaya. Belai kha khamani kok. Tini chini Tripura hasteni rwchapmung kwrwng, ani mamano Bimol Debbarma, bo tini o swngcharno yakarwi thangkha. Chwng joto nukhungrok kha khamlaijak, hasteni joto lukurok kha khamlaijak. Chwng saimano rangchak ruphai kwmai thang hwnkhe rang bai pai mano, phiyaba omo hai khoroksa chini dophani bisingo khoroksa rwchapmung kwrwng, chwng tei omo hai borokno chwng tei pai manglai eba chini dopha phirok manglai hinwi kha kha-o. Phiyaba chwng kha baijak phano chwng bini pholani bagwi chwng suri lainai. Bo jethani tongwi bo khakchangwi tongwi thung. Tei bini muiturok thwiple chini jotoni khao tongnai. Tei bini je kha baijak jorao chini toisongni nukhungo, tini mamasong nukhungo chwng joto logi tongo. Tei kok to tam sanai, joto kha khamlaijak. Chwng tini oro phai bini paithakni nairwkmungo nairwknani bagwi chwng joto lukurok oro phai sokpailaijak. Langma tongsa rwchabwi thangna. Chalte, chalte, kwmawi thangna, hamjakmano logi twi. Hukumu kaisano laibuma wng phinai, kwthang kiphilwi rwchapmung man phinai, bono ani logini. Tini belai kha khammani sal, norok jotono saimano. Chini Kokborok hapharni khoroksa athukiri, tini chini Kokborok hapharni Muitu mano bo bai tini ni slai bisi 20, 22 years ni swkang bo bai sini laimani jephuru. Tai boni swkang chwng bini rwchapmung rok radio rogo khwnawi nai, program rokni cassette rogo khwnawi inspire wngwi nai chwng rwchapmung hapharo phainani chwng aphuru chaitokma rok kok rok muitu mano, bono Rakesh Debbarma chwng baksa kheno chwng aphuru chwng kwrwng kwrwi phuru joto chwng tongmani. Aro phai bini thani kwbangma swrwngmung mankha, tamni hwnkhe bo khoroksa, not only bo khoroksa rwchapnai simi ya, bo khoroksa drama artist, actor, tai composer, tai chwngno belai khe entertainment khlaio bo haino tongphuru rogo. Bini kok rok belai khe nango, tai bini rwchapmungo chwng Kokborokni je ragini bahai rok chwng mano. Tini bo o swngcharno yakar thangmani, jorani swkango bo yakar thangmano tini chini artist group rok chwng belai kha khamlaijak, tai not only artist group, chwng ang poito khlaio chini tongo je rwchapmung hamjaknai borok rok tini kha dulaijak hinwi ang poito khlaio. Tamni hwnba tini bini hai, bo hai tei khoroksa ada achai phano achai phiya saimanya, bo khoroksa bini khorang buino soila juda, bini rwchapmung compose khlaimani juda. Haini bagwi ang tei bini nok nukhungni borok rokno bini bwsa khoroknwi tongo, barphang bai bwskang tei bachwi khoroksa. Borok nok nukhung borokno Kaitor hamari khlaithung, Kaitor bwkha rak rwthung, tei chini thwi thangjaknai chini khachuksa chini ata bo je jaga tongwi bo khakchangma manwi bini phola mwthangjagwi tongthung. Hambai. Belai talented tongmani, belai genuine tongmani. Tabuk khe as a actor phano hindi, bono drama phano hindi, bini drama rok kaisa kaisa naikha hwnkhe chwng tabuk phano muitu mano je genuine acting khaio bo. Bini hai je acting kwrwng chwng tai nukya kho hai ma tongo. Jephuru phano bini acting rok naikha hwnkhe omo hai ma hwno je genuine bo a character o habwini khaikha, omo hai khoroksa bo belai kwrwng tongmani acting o. Tai rwchapmung to tam sanai, rwchapmung to bini je rwchapmung rok khwnakha hwnkhe norok bo saimano je genuine khorang bo bini belai kheno kaham, mature khorang. Jephuru chwng puila phaikha aphuru chini bini khorang nukha chwng belai maturity twini rwchapbo, kokthai wngthung, bini tune wngthung, mungsa phano bini karjak kwrwi, bebak jagano bini elem tongo. Hwnkhe abono karwi bo ang teibo nukha tabuk tini muitu mano je bini oro phainai nukha hwnkhe je bini je tammungo bini belai kheno skill tongo, harmoni phano hindi, tobla phano hindi, bebak jagano kwrwng. Bo rwngya hwnmano amhai kwch kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi ang, in a way, ang kaisa kok sana muchungo belai multi talented tongmani. Tai multi talented omai khoroksa chini bisingo tini kwrwikha, chwngno yakarwi thangkha. Hwnkhe chini dophani bagwi, hukumu mukumuni bagwi belai, belai kheno loss hinwi mano chwng tini. Tamo hwnba omai khoroksa je borok bini langma aswk kisisa umorono bo omhai khe chwngno yakarwi kwlang thangkha. Chwng teibo manwi mankhamu bini thani, teibo rwchapmung kwtal kwtal mankhamu. Tai bini drama rok chwng teibo nai mankhamu, nukhamu, tongmano bo kwthang tongkha hwnkhe teibo kwbangma bisi romwi nai. Hwnkha hwnkhe je drama rwchapmung kwtal rok mano chwng abo tabuk manliya, bini thani tei khwnai manliya, je kwcham rokno khwnai ma tongsinai. Hwnkhe chini next generation bo borok bo tai kwtal rwchapmung rok khwnai mananw hwnwi ang tai kha kaya. Tamo hwnba tini chini bisingo chini da Bimal kwch kwrwikha hwnkha hwnkhe omo hai kisa jora yakarwi thangkha. Kha khamu belai kheno tai chini Tripura haste gwnangwi joto je rwchapnai, tamnai, mwsanai jotoni khao no tini mari kwlaijak, omo hai kaisa jora tini phai sokphaijak. Obono ang paithak je ang norokni media twi sana muchungo je borokni nok nukhungni borok khe teibo kha thansa khe borok tongthung, kha ragwi tongthung, obono ang bo chwngbo jotono sai kwlangnai. Tamo hwnba bwskang yapri bo kwrwi wngano, mwnak wngano, omo hai kaisa jora teibo kwrak khe yapri sini bachana wngthung borokni nok nukhung, borokni bagwi hamari sano. Tai ulo je jaga phano ang ani kha bai je ang uansukmani chini da Bimal je jaga phano thang tong hayungo o swngcharo kaham kwrwng kheno tongwi nangthung, tong kwchang manwi tongthung, haino hai chini borok dopha chini lukurok haino hai bo achai bacha phaina wngthung bini omo hai o skill no tubui. Hambai jotono norokno. Belai khe kha khammani kok, dara bai to tabuk ya, chwng ang sana thang ang khe 18 bosor wng khna malaimani, Chongpreng Choir group jephuru ang aphuru simi no borok bai tongmani ba. Belai khe close, bini rwchapmung bai mangsa chwng dance rok kom thema ba, belai khe kha khamkha, bo amswk dakti thangnani tongmani ya, phiya ba bini sori chayani bagwi kusung kusung bo mane onek year romwi no bo problem o bugui tongmani. Haiphano tabuk bini bagwi omswkno pray khlaio bo jekhan phano tongthun, khakchangma manwi tongthun. Khotini kok to abo subailiya. Kokborokni hapharo, Kokborok rwchapmungni hapharo, hukumu mukumuni hapharo chwng takhuk Bimolno kwmamani abo belai belai kheno subaiya khoti. Tabuk sak jora twi je kwtal kuk rwchapmung rwchapnairokni bisingni kokno sanani thangkha khe, takhuk Bimol hai, chini da Bimol hai khoroksa artist abo chwng belai kwpal kahamni bagwi manmani. Phiya chini belaino kwpal hamya, chwng bono belaino dakti khe ma kwmakha. Bo bai sinilaimani belai swkangni simino 1996, 97 ni simino bo bai sinilaimani. Boni bai kwbangma rwchapmung tongo ani, bo tini kwrwi haiphano bini o muitu, bini rwchapmungni bisingtwi chwng chini Tiprasa dopharok jeswk tongsak bono muitu narwkgano hwnwi ang khao chongo. Chwng belai kheno opuroniyo khoti obo. Chwng bo kwrwi wngwi je kwmamani abo chwng saimanya buphuru supungwi manno. Belai kheno kha khamo tei Kaitorni thani diyainai bini pholano yachaknani bagwi. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Belai kheno chini tini kha khamma sal. Buini hinkhe bisi kwtalni chalai nwnglai tongthoklai. Phiyaba tini bisi kwtalni salo chini Tiprasa hukumu mukumuni khoroksa kotorma aitorma nokha sakani kwrai thangkha. Abo wngkha norok jotono sino takhuk okra borom gwnang Bimol Debbarma. Bo chini Tiprasa, specially Kokborok hukumu mukumuni bagwi je mari rigwi kwlang thangkha, je rwchapmungrok, je kokthairok swi kwlang thangkha, je khorang sari kwlang thangkha, aborok thinango phano pogwi manya. Aborok bini bumung bo haino chini Tripura hasteni hukumu mukumuni laibumao rangchakni aikhor bai mung rikjaknai khoroksa aitorma. Tini bo kwmai thangkha, chini bisingo bo kwrwi kha. Kwbangma bini samung bo bai chwng khlainani, ang bo bai samung khlainani sep mankha. Abo chimi buya, bo bai samung khlaimani tabuk phano kwbangma rwchapmung habao tikhlaijak ya kho tongkho, habao bui kaham khe abono bini rikjak kokthairokno khwnanani sep man ya kho, abo hai rwchapmungrok ani thani tabukbo tongkho, abo video release ba audio release khai man ya kho. Jora manyani bagwi, jora kebengmungni bagwi kwbangma rwchapmungno tongkho borom gwnang takhuk okra Bimol Debbarmani. Haiphano bono chwng langma to jora kisisani bagwi jotono salsa ma thangnai. Bo thangnai bisik ba bisik dok romwi belai kheno sak hamya, ani nok gandarono bo tongo, boni quarter homnino chwng thangwi naio. Jora jora khe himjak rok khe bono malaio, phiyaba bo chwngno bo yakar kwlang thangma bai tabuk joto chini hukumu mukumu tongnairok chwng jotono kha khamlaijak. Ishwar eba Kaitor boni pholano khakchang rwthun, bini paiphlaiya boni samungrok, je pai kwlangjakya samungrokno thinango, chwng hukumu mukumu tei samung tangnairok borok khai manna wngthun, khainani bagwi chwng chatiyoknai, phiyaba boni achokthai bukchang thangkha, boni hai khorang chang chang Tiprasani bahai gwnang o khorangrok. Tai mwdwmano kho chwng thinangni chini hukumu mukumu o samung tang tongnairokni thani abono tabuk ma naituknai. Tini kha khama salo norokno jotono hambai. Belai belai kha khammani kok chini takhuk Bimol Debbarma chwngno yakarwi thang paikha. Abo hai chini khoti, abo tai sana kok kwrwi kha. Bo hai rwchapmung kwrwng, bini khorang, bini kokthai, bini sur kholmani. Abo kunu bai suchanani kok kwrwi, aswkno khwnatok. Tai se bini uansukmungrok, bini naharmungrok belaino kaham, belaino borokno twi uansukjak. Aikhai bini rwchapmungo ba kokthairokni marino kwlaijak. Phiya chwng bono narwk manliya, abo to chini hani achaikha khai khoroksa borok achaikhai bo yakarno thanaino. Abono swngcharni raida, haiphano bini omor to yakarnani jora wngya kho. Phiya tamoni bagwi bo Kaitor bono tlangwi thangkha, abo saimaliya. To tini twi, miya twi, miya sanjao bo chwngno yakar thangkha, abo to chwng jotono saimano. Phiya bo je haya klaimani, tei bisi ba bisi dok romwi je haya klai tongmani simino bo chwng bono maliya, bini khorangno maliya, bini uansukmungno maliya, bini swimungno maliya. O belaino kha khammani kok. Aboni yagulo bo to chwng bini bwkhang nugwi tongo, bini kokno kisa khwnai tongo, kokrok salai bwkhang nuklai tongmano. Abo se chwng tabuk ni simi khai tei nukna kwrwi kha. Haiphano chwngbo bwskango ma goklainai, bo haino rwchapmung kwrwng, uansukna kwrwng, swinani kwrwng, chwng bwskango tikhlai lainai rutugwi, tai swkangwi phaina nangnai abtwi hai teibo kwrwngrok, teibo borok khatiwi samung tangnani, teibo bwskang aguknani, teibo kwrak khai samungno, nijino samungo phwnangnani, kok rwbaini samungo, hodani samungo, adi khe chwng rutukna nangnai, haikhe borok rok bo adi khe ongkhor phaina nangnai, haikhe se bo je bini phola kwthar tongmani, bo abo khakchangma mannai. Chwng tumung bini tangbaiya samung bara rokno, bini khlai kusurok, bini sak chalairok, chwng okra hinjaknairok bo jotono sak tari tumung tanglaikha khai. Abo wngnai bini khakchangma, aboni bagwino chwng jotono no bini tangbaiya samung barano ang koboknai je tangwi thanani bagwi bini sak chalai hoite chwng okra tei kusurokno. Hambai. Thangwi tongna muchungya hamjakma kwrwi khe. Lama korowi thango logi khe kwrwi khe. Thangwi tongna muchungya hamjakma kwrwi khe. Lama korowi thango logi khe kwrwi khe. Hamjakma nini kwrwi khe pekhagwi khamwi thangto. Hamjakma kosogwi thangto. Thangwi tongna muchungya hamjakma kwrwi khe. Lama korowi thango logi khe kwrwi khe. Jotono no khulumkha. Tini belai khe kha khammani sal hwnwi mano. Tamni hwnkha khe norok miya bo nukha na. Chwng miya sarikni 9:30 rogo chwng ah jagao GB o, chini rwchapmung kwrwng Tripura hasteni, mane rangchak bwthai hwnwi mano. Chini takhuk okra Da Bimol, bo chini chwngno yakarwi thang paikha. Abo chwng belai khe kha khamjak tini, tabuk chwng chini bini nokthaio phaijak. Bini mangkhor gana o chwng tabuk. Hwnkhe bini twi ang kisa kok sanani muchungo, abo wngkha ang rwchapmung chengmani bini je kaisa rwchapmung ang belai khe muitu mano, abo wngkha Mokolni Muktwi o hwnwi. Chama Thwibar 95 o jokhon bo cassette release khlai phuru bo ano twiwi ang abo belai khe muitu mano. Bo ang bai khe gari bai baksa baksa khe muko Maruti van o khe chwng a Chama Thwibar cassette no release khlainani bagwi thang tongphuru bo ang bai achugwi ano bo samani tongo, "Milton, nwng bo salsa nini khorang belai khe khana togo, nwng bo khorang belai khe kwtwi, nwng bo salsa rwchapmung jogoto phaikha hwnkhe belai khe chanai," hwnwi. Aborokno belai khe muitu mano. Kubuino bini koktwi ang uansugwi naikha, ar bini je rwchapmung o je mokolni muktwi hwnwi rwchapmung Chama Thwibani, obono no ano kha khaio ang. O rwchapmungni bisingtwino ang tini o hapharo aswk jora phai sok phaikha. Tei kaisa kok wngkha, hwnkhe abo ang abono saya yokliya, abo wngkha bini paithak rwchapmung. Abo bo ang belai khe kwpal kaham, Da Bimolni o rwchapmung, nini kok, ani kok, mani kok, khani kok hwnmani o je rwchapmung, abo samung tangnani ang ani yak bai khe ang samung ma tangkha bini paithak rwchapmung tai bini o kok paithak kokthai. Abo chwngno kaisa kwcharmung kwcharwi kwlang thangkha bo thangmani yagulo bo. Chwng chini mani kok, chini khani kok, chini amani kok, chini thansani kok. Chwng obono pogwi chalaiya. Bini o mukumuno bo chwng rwi kwlangmani chwng bono chwng thwiya sak porjonto chwng bono twlangwi thangnani hwnwi chwng chaitoknai. Hambai. Belai no kha khamani kok, chini takhuk okra o chini modern Kokborok rwchapnani hapharo bo borokno puila chengmani, hwnkhe borokni chengmani baino tabuk jora tei teibo chini borok o rwchapmung haphar phuarwi thangkha. Hwnkhe ang bo bai aswk samung ma tangya kho, tangnani hin salaimani bo salsa kaham tongphuru ano samani bini je koyekta rwchapmung je abo belai joto mwsao khajani risa hwnkhe tei abo koyekta gan bo abono teisa bo khlaina muchungjakmani. Hwnkhe aphuru kokrok salaijak no aboni pore no bo osusto wng khlaimani pore bo aswk khlaimaya wngwi ang bo bai aswk communication bo kwrwi thangkha. Ang bo bai koyekta le khaikha, jeta bini gan no abo sei rokom wngya, tophano abono kwpal kaham ma uansuk je bo bai kisa le ma tanglaikha, phiyaba je bini koyekta gan je video, music video o sei rokom bhabe khlaijakya kho, abono bo aphuru khub khlaina muchungmani, khaphang kok aphuru salangmani, phiyaba bo aro bo sak chukya thangmani bagwi bo yapri semaya wngwi thangkha, aboni bagwi belai teibo kha khammani ani oro tongrwgwi thangkha. Hwnkhe tini bo bono nainani bagwi chini artist kwbangma borokno oro manjak phaikha, aboni bagwi teibo kha dukmani nukjakmani abono twi belai khe bini bagwi muitu khlaimani wngthung hwnwi teibo chini Kokborok hapharni omo hai thinango tongnairok bini mungwi muitu narwkthung hwnwi jotono abono kaisa hambai. Sani bagwi hao kaina phaimani ang Kaitorni thani o kiphilma thangnai. Salsani bagwi hao beraina phaimani ang Kaitorni thani o kiphilma thangnai. Jora kwdwngma romwi chwng rwchapmung jogoto, rwchapmung hapharo twma tring hindi, twma jorani recording hindi, twma hor hopung chwng chini kokborokni rwchapmungrokno kuchuk beremo tisanani bagwi chwng jebwi yapri romkha. Ebong jotoni kaham khorang bai rwchapnai hisabe ani o chamai Bimolno jotoni rwchapnairokni bisingwi mane appreciable khorang bini. Ao, tamo khe bo hai borok tini chini logi kwrwi kha, omo belai bwkha nangnani kok. Karon chwng jora kwbangma romwi o rwchapmung hapharno tisanani bagwi bwswk bwswk khe khaborom laikha. Jemon tabuk kaisa kok muitu mano je o rangchak jorani khorang jeta Doordarshan bising laiphuru. O noksu kunani khichlang kuphur hinwi jokhon bo tongthogwi ano ringwi jokhon saphuru, a rwchapmungrokno mane tini muitu ma belai kha khamo ta ko, aphuru bo ekdom mane omtwi hai rwchapmung bo agi rwchap thaya khoba. Mane bwkha nangnani rwchapmung simi rwchapjak twi wngo, hai phano tongthok, mwsa thothok, omtwi hai rwchapmung compose khe khatungwi bo je ano ringwi puila saphuru rogo, a jorano tini dino khe muitu mankuk ta. Aboni bisingwi tei tamo chwng kaisa Tripurani kaham khorang rwchapnai kwrwng bono chwng kwmakha. Tripurani bai kaisa kotorma kaisa silpi chwng kwmakha hinwi mano. Hai phano chini bwkhao muitu tongnai, jotoni bwkhao muitu tongnai bini rwchapmungrok. O rwchapmungrok abo kusung kusung no romwi tongsinai bini khorangni bisingtwi phano, hai phano chwngbo Kaitorni thani surio, jate bini phola bo khakchangma manthung. Ar teibo bwskango bono nasigwi nai rwchapnairok teibo kaham kaham rwchapmung twi phaithung. Obo koktwini sainai ang. Sir, nwng le bo bai bo bising simi sinimani? Chwng rwchapmung chenglaimani khe ang eko 97 rokni simino, 97 simino chwng chengkha. Ang bo ani chwrai khoroksa wngmani yagulo hwnkhe ang rwchapmung jogoto phaikha, hwnkhe malai phaikha, specially Kwplai Jamatia. Bo bai malaimani pore hwnkhe joto baino kwrwngkha, sinikha. Hwnkhe joto artist rok tong iko Usha Gautam song, Jayanta song, bong logi logi iko, especially main kendro bindu khe Kwplai no chwng bai, chwngno sini rwnai khoroksa. Hwnkhe ahaini logi logi chwng bo bai o rwchapmung jogoto rwchapmungni je bakhini thani o chwng pura kwrwngwi thupsa wnglaikha ta. Chongpreng bodol wngwi. Jolma jolsarok le srapsani bagwino komorwi thangnai salsa, kwmawi thangnai salsa. Chini langma bo swngcharno yakarwi thangnai Jisuni thani, ma thangnai Jisuni thani. Jolma jolsarok le. Jisuno suriya khe sogwi glak chuknohao. Jisuno yachakya khe sogwi nai morkeo. Jisuno suriya khe sogwi glak chuknohao. Jisuno yachakya khe sogwi nai morkeo. Jora le painani naikha, Sisana jora sokphaikha, mwthangnai Jisuno yachagwi phaisidi bini thani. Tini to belai khe kha khammani kok. Chini takhuk Bimol, bo sudu rwchapmung simi ya, bo khoroksa kaham obhineta, obhinoy bo khaikha, specially Teri Natya Songstha o bo film bo khwlangkha, Khumpui, Swkal, omo hai kwbangma film kaham kaham rok bo khailangkha, ani direction o no khaikha. Bono twiwi chwng Teri Night hinwi bo khlaikha. Kwbangma jagao Teri Night khaio, puila natok khlaigra o, aboni ulo hwnkhe no rwchapmung panda. Borokni khorang bai, borokni tammung bai khlaiwi hopung twlangsa hai ri thango. Bini khorang je bwswk kwtwi, bini rwchapmungno khnanani muchungjaknai rok je bwswk khlaiwi chiri khoklai, aphuru chwng schedule khlai ma rwo. Hwnkhe tini bini je kwlang thangmani, abo o Tripura hasteo nobar bai gwdalwi jotoni thanino khunjugo gwdalwi tongnai, jotoni thanino bini abo twijagwi tongnai, twiduljak tongnai. Specially miya bo thwikha hwnwi khnamani loge logeno kwbangma jagao bini rwchapmung YouTube hoite, WhatsApp hoite, tai tini radio o ang phungo khnakha, specially FM o ta. Jara swnghorkha, bini twi kok sanani hwnwi jara phone romkha, borok puilano Bimol thwimani kokno no khulumung yapharwi kha khamwi, bini thwimani twi kha khamwi, tai bini nukhungni borokno, borok bai baksano kha khamu hwnwi sawi se borok kok chengo. Obo hai khe kwbangma borok je tini je kok sanai, abo hai khe mano sao. Obo khnawi ang belai khe khatungkha, belai khe kha khamani bisingtwi phano tongthokha hwnwi ma hwnkha. Tamoni hwnmale bini je kwlang thangmani, abono borom rwui hamjak sugwi bono yachak laimani bagwi. Tini chwng mo hai khe oro phaiwi jotoni mwkhang chwng nuklaikha kurum kuthum bini masani bagwi. Omo hai khe chwng malainani kok ya tini o jorao, tini joto baino chwng oro malaikha bini bagwino. Bini jekhane phano thangthung bo tongthotok khlaiwi bini tongthoio bo tongwi thung. Bini paiya kwlang thangmani o rwchapmungni kokthairok thaisingo chini takhuk Komol bo thaising sai khwnarkha. Tabuk bo swnamjakya kho, recording khaijak kwbangma tongo, kintu abo release khaijakya kho, kha khwlaio. Jora twino abo release khaiwi bini khorangno chwng teibo kwthang khe narwk tongmano. Jotono hambai. Bini bagwi ang surio, bo jekhane tongo, kaham kwrwng khe tongwi thung. Jolma jol sarok le.